Hi, welcome everyone to Sontang Cepa, and you are now watching the English corner of my channel. Thank you so much for being there. I am Anchek, and today I want to talk about a new topic because I see everybody that I meet out there seems to want to tell me about how busy they are. It's now being another lifestyle. Everybody wants to show and talk about how busy they are, and I hear everyone repeating the same phrase over and over again. I'm busy, I'm busy, I'm busy. And today's lesson, I'm going to remind you to stop using I'm busy, and there will be 13 more interesting, more advanced ways to say I'm busy. We're going to include some idioms, a couple of slang phrases, and some other formal ones as well. These are really good phrases to use if you are too busy, and you want to explain that to someone in a polite way if you want to get out of, to avoid, or doing something. Your vocabulary will really be enriched by this lesson. As I will explain in the video most in English, it implies a listening, pronunciation, and speaking practice for you. Jadi hari ini saya bakal membicarakan sebuah topik baru, karena saya sering juga melihat orang-orang di luar sana itu sepertinya mereka itu ingin menunjukkan saya bahwa mereka itu sangat sibuk dengan pekerjaan mereka. Jadi dalam video ini kita juga akan menemukan beberapa idiom, beberapa frase slang, dan beberapa frase formal lainnya juga. Nah, frase-frase ini sangat cocok dan bagus untuk digunakan jika kalian itu terlalu sibuk dan kalian ingin menjelaskannya kepada seseorang dengan cara yang sopan. Video ini juga akan memperkaya kosakata kalian karena sebagian banyak materinya akan saya jelaskan dalam bahasa Inggris. Right, let's get started with the lesson. Number 1. I'm all booked up. I'm all booked up. If something is booked up, then it's fully reserved. There are no space left. This means that in your virtual diary, there's no space left. So someone is going to have to book in with you another day. An example, I'm all booked up today, but I could fit you in tomorrow. Jadi nomor 1 adalah I'm all booked up. Saya sudah penuh atau saya sudah padat. Nah, jika sesuatu itu sudah penuh atau padat, maka sesuatu itu benar-benar penuh ataupun padat. Jadi tidak ada ruang yang tersisa. Ini berarti bahwa jadwal kita itu sudah tidak memiliki ruang yang tersisa lagi. Jadi seseorang harus menghubungi kita di lain hari. Contohnya tadi itu, I'm all booked up today, but I could fit you in tomorrow. Saya sudah penuh atau saya sudah padat hari ini dan saya bisanya besok. Number 2 is quite informal. It is I'm swamped. I'm swamped. If you are swamped, you have got so much work on. You are so busy, and there is no time or room for anything else. An example, I haven't had any time to myself recently. I've been so swamped with work. Nah, yang nomor 2 ini cukup informal, yaitu I'm swamped. Saya kebanjiran. Kurang lebih seperti itu ya artinya ya. Jadi jika kalian terbebani, kalian itu memiliki begitu banyak pekerjaan. Kalian itu sangat sibuk, jadi tidak ada waktu atau ruang untuk hal-hal lain. Nah, contohnya tadi itu, I haven't had any time to myself recently. I've been so swamped with work. Saya tidak punya waktu untuk diri sendiri akhir-akhir ini, dan saya sangat sibuk dengan pekerjaan saya. Number 3 is, I've got a lot to do, or I've got so much to do. When we write the list of our tasks, we normally put to-do list, which means things that we have to do. So if we've got a lot to do or so much to do, it means we are incredibly busy. An example, I need to crack on. I've got a lot to do. To crack on is a slang phrasal verb meaning to start or to continue with work. Nomor 3 adalah I've got a lot to do or I've got so much to do. Jadi banyak yang harus saya kerjakan. Jadi ketika kita menulis daftar tugas yang harus kita lakukan, biasanya kita menuliskan di atasnya itu to-do list, yang artinya hal-hal yang harus kita kerjakan atau harus kita lakukan. Jadi jika kita memiliki banyak hal yang harus dilakukan atau banyak yang harus dikerjakan, itu berarti kita sangat sibuk. Nah, contohnya tadi, I need to crack on. I've got a lot to do. Saya harus melanjutkannya lagi. Banyak hal yang harus saya lakukan. Jadi crack on di sini adalah merupakan sebuah slang yang berarti
untuk memulai atau melanjutkan pekerjaan. Number 4, I've got a lot going on. I've got a lot going on. Now this one can be used to say that you've got a lot going on at work, or you've got a lot in your personal life as well. Let's say she's got a lot going on, so treat her nicely. You know, her home life is difficult at the moment. It's used to insinuate that someone's having a difficult time. An example, don't call her till Saturday. She's got a lot going on right now. Jadi nomor 4, I've got a lot going on. Aku punya banyak hal. Nah, yang ini dapat digunakan untuk mengatakan bahwa kalian itu memiliki banyak hal yang terjadi di tempat kerja, atau kalian juga memiliki banyak hal dalam kehidupan pribadi kalian. Nah, katakanlah begini, dia punya banyak hal, jadi perlakukan dia dengan baik. Kalian kan tahu, kehidupan rumah tangganya sedang sulit saat ini. Jadi ini digunakan untuk menyindir bahwa seseorang itu sedang mengalami masa sulit. Nah, contohnya tadi itu, don't call her till Saturday. She's got a lot going on right now. Jangan telepon dia sampai hari Sabtu. Dia sedang banyak urusan sekarang. Number 5 sounds very similar, but it's different in meaning. I've got a lot on the go. I've got a lot on the go. This insinuates less about you having a difficult time and more about having a lot of work. It implies that you've got lots of different tasks going on. You know a clown who plays or spins the balls many times on his hand, and the clown continues to play the balls and keep all the balls spinning. Yep, sometimes we use that to describe how we feel. An example, I've got so much on the go right now, I don't think I can cope. Jadi nomor 5 terdengar sangat mirip tetapi memiliki arti yang berbeda. I've got a lot on the go. Aku punya banyak hal di mana saja. Aku punya banyak hal untuk dilakukan. Ini sedikit agak menyindir secara tidak langsung untuk kalian yang sedang mengalami masa sulit dan terlebih lagi tentang situasi di mana kamu itu memiliki banyak pekerjaan. Ini menunjukkan bahwa kamu itu punya banyak tugas yang berbeda. Kalian pasti pernah melihat badut yang memainkan ataupun memutar bola berkali-kali di tangannya. Lalu badut itu terus memainkan bola tersebut dan membuat semua bola tetap berputar. Nah, terkadang itu kita menggunakan badut yang memainkan bola ini untuk menggambarkan bagaimana perasaan atau kondisi kita saat itu. Nah, sebuah contoh tadi itu, I've got so much on the go right now. I don't think I can cope. Saya memiliki begitu banyak pekerjaan saat ini. Saya rasa saya tidak mampu untuk mengatasinya. Number 6. I've got a lot on my plate. I've got a lot on my plate. This means that I've got lots to think about, lots of tasks, lots of responsibilities. It generally is used to describe a negative emotion. I've got a lot on my plate. I'm a bit overwhelmed. An example. In January, I'll start my new position and I'll have a lot more on my plate. Nomor 6, I've got a lot on my plate. Aku punya banyak di piringku atau piringku sudah penuh atau piringku sudah banyak. Ini berarti saya itu punya banyak hal untuk dipikirkan, banyak tugas, banyak tanggung jawab. Nah, biasanya ini digunakan untuk menggambarkan emosi negatif. I've got a lot on my plate. I'm a bit overwhelmed. Aku punya banyak di piringku dan saya agak kewalahan. Nah, contohnya tadi itu, in January, I'll start my new position and I'll have a lot more on my plate. Bulan Januari, saya akan memulai posisi baru dan saya akan memiliki lebih banyak lagi di piring saya. Number 7 is, I'm tied up. I'm tied up. So physically, this is a phrasal verb, meaning that you are tied with a rope and you can't move. But we use this to say that we have got so many responsibilities, we really can't move. We can't leave or anything. An example, I can't come over right now because I'm tied up. Here you are not physically tied up. Let's say that you have got children depending on you and you have to give them dinner, so you have got work to finish. Nomor 7 itu adalah I'm tied up. Saya terikat.
Jadi secara fisik ini adalah frase verb yang artinya kamu diikat. Di sini diikat dengan tali maksudnya ya. Dan kamu tidak bisa bergerak. Tetapi kita menggunakan ini untuk mengatakan bahwa kita memiliki begitu banyak tanggung jawab. Kita benar-benar tidak bisa bergerak. Jadi kita tidak bisa pergi atau apapun lah itu. Nah contohnya tadi itu, I can't come over right now because I'm tied up. Saya tidak bisa datang sekarang karena saya terikat. Nah, secara fisik, di sini kamu itu tidak terikat. Misalnya, kamu memiliki banyak anak-anak yang sangat tergantung pada kamu. Jadi kamu harus memberikan mereka makanan dan artinya kamu itu memiliki pekerjaan yang harus diselesaikan. Another number 8, it is, I can't take anything else on. To take on, I can't take any more on. I can't take that on. To take on means to undertake a task or responsibility. If you can't take any more on, you can't undertake any more tasks or responsibilities. An example, I would love to volunteer for your project, but I can't take any more on. Jadi nomor 8 itu adalah I can't take anything else on. Saya tidak bisa mengambil apapun lagi. To take on, I can't take any more on. Untuk melakukan tugas itu, saya tidak bisa mengambilnya lagi. I can't take that on. Aku tidak bisa menerimanya. Jadi take on di sini berarti melakukan tugas ataupun tanggung jawab. Nah, jika kamu tidak dapat melakukan sesuatu lebih banyak lagi, berarti kamu itu tidak dapat melakukan tugas atau tanggung jawab lagi. Nah, contohnya tadi itu, I would love to volunteer for your project, but I can't take any more on. Saya ingin sekali menjadi sukarelawan untuk proyekmu, tapi saya tidak bisa melakukannya lagi. Number 9, it is, I'm stressed. In a professional work situation, we are advised not to say when we are stressed. But I think we should say that because I've seen someone who works really hard and was faint from stress. Stress is a very serious condition. You know, when we become very stressed over a significant period of time, our body does some weird things. Our body will get sick and it's not good for our health. So if you are feeling stressed because you are so busy, put it in a simple terms. Just say, I'm really stressed, and that person needs to understand you and help you out. An example, I'm really stressed right now. Could we rearrange for a quieter time? Jadi nomor 9 itu, I'm stressed, saya stres. Nah, dalam situasi kerja yang profesional atau dalam dunia profesional itu, kita disarankan untuk tidak mengatakan ini ketika kita mengalami stres. Nah, tetapi saya pikir kita harus mengatakan itu karena saya juga pernah melihat ada orang itu yang pingsan dan jatuh sakit karena stres. Jadi stres itu adalah kondisi yang sangat serius. Kita tahu ketika kita sedang mengalami stres selama periode waktu yang tertentu, tubuh kita itu melakukan beberapa hal aneh dan kemungkinan kita akan jatuh sakit. Jadi hal ini tidak baik sebenarnya untuk kesehatan kita. Jadi jika kalian merasa stres karena terlalu sibuk, jelaskan secara sederhana dan katakan saja, I'm really stressed. Saya benar-benar stres dan orang lain pasti memahami kamu dan akan membantu kamu. Nah contohnya tadi, I'm really stressed right now. Could we rearrange for a quieter time? Saya benar-benar stres sekarang. Bisakah kita mengatur ulang untuk waktu yang lebih tenang? Berikutnya, another one, number 10. I hope you will not say this directly to your boss or your manager, otherwise you will be fired. It is, I'm overworked. I'm overworked. It implies that someone else is working you too hard. An example, I think I'm overworking myself. This implies that I'm overworking myself. I'm working myself too hard. I think I need some time off. Nah, yang berikutnya ini adalah nomor 10. Nah, saya harap kalian tidak akan mengatakan ini langsung ke atasan ataupun pimpinan kalian, karena jika tidak, itu kalian akan dipecat. Itu tadi, I'm overworked. Aku terlalu banyak bekerja. I'm overworked ini menunjukkan bahwa orang lain itu membuat kamu bekerja terlalu keras. Contohnya tadi, I think I am overworking myself.
Saya pikir saya terlalu banyak bekerja sendiri. Nah, di sini itu menunjukkan bahwa saya itu terlalu banyak bekerja sendirian. I'm working myself too hard. Aku bekerja terlalu keras. I think I need some time off. Kurasa aku butuh waktu untuk beristirahat. Another number 11. I'm actually including two here because they are so similar. We have I'm overstretched and I'm overloaded. So if you are overstretched, you are being pulled too far. And if you're overloaded, you've got too much weight on your back and your back's going to break. They both mean that you've got too much work or too much pressure on. An example, last year I totally overstretched myself. So this year I'm trying to focus on my key tasks. Jadi nomor 11, saya masukkan dua ungkapan karena mereka memiliki arti yang sangat mirip, yaitu I'm overstretched and I'm overloaded. Saya kewalahan dan saya kelebihan beban. Jadi jika kamu itu kewalahan, kamu itu terseret terlalu jauh. Dan jika kamu kelebihan beban, itu berarti kamu memiliki terlalu banyak muatan berat di punggung. Dan punggung kamu itu akan patah. Nah, keduanya itu berarti kamu memiliki terlalu banyak pekerjaan atau terlalu banyak tekanan. Sebuah contoh tadi itu, last year I totally overstretched myself. So this year I'm trying to focus on my key tasks. Tahun lalu saya terlalu memaksakan diri, jadi tahun ini saya mencoba untuk fokus pada tugas-tugas utama saya. Kemudian number 12, a very simple one, but I think it's very good. My diary is full. I'm really sorry, my diary is full. An example, my diary is full this month. I'll see if I can squeeze you in next month. To squeeze someone in is to just make a bit of time for them. Jadi nomor 12 itu sangat sederhana tapi menurut saya itu sangat bagus. Di sini tadi itu my diary is full, or bisa juga kita gunakan agenda. My diary is full or my agenda is full. Buku harianku penuh. I'm really sorry, my diary is full. I'm really sorry, my agenda is full. Maaf, buku harianku penuh. Nah, contohnya tadi itu, buku harian saya atau buku agenda saya penuh bulan ini. Saya akan melihat apakah saya bisa memeras kamu bulan depan. Jadi to squeeze atau memeras di sini berarti itu meluangkan sedikit waktu untuk mereka atau untuk orang lain. And last one, very to the point, very direct. Number 13. I have other priorities right now. I'm so sorry. I can't prioritize what you want me to do. I've got other priorities right now. An example, I've got other priorities right now, but I expect things to calm down next month. Dan yang terakhir, nomor 13 itu sangat to the point dan sangat langsung, yaitu I have other priorities right now. Saya punya prioritas lain sekarang. I'm so sorry, I can't prioritize what you want me to do. Saya minta maaf, saya tidak bisa memprioritaskan apa yang kamu ingin saya lakukan. I've got other priorities right now. Aku punya prioritas lain sekarang. Nah, contohnya tadi, I've got other priorities right now, but I expect things to calm down next month. Saya punya prioritas lain saat ini, tetapi saya berharap keadaan akan lebih tenang atau lebih membaik bulan depan. Alright, there we have it, 13 more interesting, more advanced ways to say that you are very busy. And also a couple of ways to express that you are too busy and that you need to be less busy. Very important to do that. So don't forget to subscribe my channel, give a thumb up to this video, and share it to your friends if you think this video is useful for you. And I shall see you soon for another videos. Thank you, baby.